Club Junta, Furio, Beta Mwaswera bwanji amalawi nonse konse kumene muli chigawo cha kumadzulo kuno. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM chigawo cha kumadzulo. Mwammangu ndifuna ndikutengereni kumene kundikumulanje. Mwammangu ndifuna ndithamange ndisakuchedweseni amalawi nonse munazisowa nkhanga, ndipo chigawo cha kumadzulo kuno ndifuna tithamangire kumulanjeku ndikudera lina limene timati kumsika wa njala. Chakumsika wa njala uko kwa Masubi. Choncho ndifuna ndithamangire kumeneku zimene zikuchitika ndi mafumu ena. Chigawo cha kumadzulo kuno amalawi mafumu ena oduka mitu kumeneku ndi ku Matimbe kwa Chimwala. Mafumu akumeneku akufuna kulanda malo amtundu wa acheketi komanso amtundu wache mangupete. Pali mafumu amene afuna kulanda malo mtundu wa cheketi komanso amakupete ndi anthu ena, ndipo akusogolera zolanda malo amenewa. Ndi mkulu uja amene dzina lake ndi Akaliati, amene ndi mkamwini amene anakwatira kwa Nthanda. Komanso mfumu ija musayiwale amalawi kunena kuti pali mfumu ina inapita pa skulu ya pa Matimbe kukaba matumba asoya. Afumu amene anaba matumba asoya pa skulu ija ya Matimbe amenewa kuti ankupira. Komanso Zakariya ameneyo Zakariya ndi mkamwini kwa kutewesa. Chenjezo limene ndimafuna kuti ndiyankhule chigawo cha kumadzulo kuno, ino afumu ankupira amene munaba matumba asoya ana pa skulu ya Matimbe, makolo ana samakuonera ndikukondo. Ndelero mukutengana ndi anthu kuti muzikalanda malo aini yake. Ndimafuna ndipemphe achipatala kukabwera kesi yochoka ku Matimbe kunena kuti mafumu amenyedwa, mabalawo musasoke, Mungu asiyaka ichoncho. Nkhani zimenezi zimafunika kukhala pansi kodi ata aziziwa. Mukupita kukalanda malo ata achikumbu nkhani zimenezi, kandi ata anjema aziziwa nkhani zimenezi. Nde mukamenyedwa ndi mipini kumeneko ndizofuna. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM.
uthenga wina wofunika kwambiri. Uthengawu ukhoza kumveka mopepera kwa anthu ena, koma uthengawu ndiofunika kwambiri. Ndikufuna upite kwa amalawi onse amene akukhala mu dziko lija la ku South Africa. Tonse tikudziwa kunena kuti dziko la South Africa, maka anthu nzika za dziko la South Africa zikupereka chiopsezo chonena kuti nzika za maiko ena kuphatikizapo nzika za dziko la Malawi zikuyenereka kubwerera kupita ku dziko la kwawo. Ndino ndi uthenga umene kuoneka wopepera, koma kwa wina ukhoza kukhala wanzeru. Ndimafuna uthengawu upite kwa amalawi onse amene ali mu dziko lija la ku South Africa. Tikudziwa kunena kuti si onse amene analowa mu dziko la South Africa lija ndi mapepala. Tifuna kutanthauza kuti passport, pali anthu ena anangolowa opanda passport. Sitingaseke chifukwa chimene anabwerera opanda passport ndi ena mwa mavuto amene amakumana nawo kumuziko. Ndiye choncho anaganiza kuti apite mdziko la South Africa lija popanda mapassport. Sitikufuna taloze chala ndi abale athu, koma tikufuna tingobwera ndi nzeru ina imene ikuoneka ngati yopepera. Chifukwa cha chiopsezo chimene chili mdziko la South Africa, anthu akamayenda akakumana ndi nzika za South Africa, mwina akhoza kuwapha samoni kunjani wawa kuyankha sakudziwa, akuyankha chizungu. Anthu aja akupezerapo mwayi ndi kuyamba kummenya munthu uja. Sabonani munthu sakudziwa kunena kuti kodi ndiyankhe kuti chani. Anthu aja chifukwa munthu uja akuyankhula, akuyesa kuyankhula chizungu, nkhani ikuvuta pamenepo, akumenyedwa ndi kulandidwa china chilichonse. Ena mpakana akufika paja pophedwa, mwina akuweruka ku ntchito. Uthenga wapadera ndionena kuti kwa tonse amene tili ku South Africa, tili madera amene chiopsezo ndi chachikulu, tilibe mapassport. Enanso mwina tili nawo mapassport, koma nthawi zambiri mwina passport yathu timayisiya ku nyumba. Ndipemphe aliyense amene ali ndi passport yake, kuli bwino kuipanga photocopy passport iyo ndikuyenda ndi pepala la photocopy. Amene tilibe passport, apezeni amene amaziwa kulemba. Ngati inu simulemba, simutha kulemba, akulembereni dzina lanu pakapepala, dzina lanu pakapepala, mudzi umene mukuchokera, boma limene mukuchokera, kuchitira kuti mwangozi china chake chitachitika, anthu okutolani aziwe kunena kuti munthuyu wamenyedwayi, wavulazidwayi, akuchoka kwakuti. Akamatumiza mma social media, tapeza munthu atavulazidwa, koma munthuyu awakusonyeza kuti dzina lake ndi Gift Banda, akuchokera ku Chinthechi, kudera lakuti. Uyu ndi Manuel Christopher, akuchoka ku Chikwawa kwakuti, kwa Chapananga, kwa mfumu yaing'ono akuti. Zithandizire kunena kuti pamene vuto latigwera anthu adziwe, ndipo achibale athenso kudziwa, komanso anthu ena athe kuona kunena kuti kodi tikamakapanga report tipange mwa mtundu wanji. Zikuoneka ngati zopepera. Tiyeni ife amene sititha kulemba, tilibe passport, auzeni aneba ano, auzeni achimwene ano, auzeni anti ano, angokulemberani kapepala muike nthumba zamawa sizidziwika. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Ndifuna ndithokozeso aboma chifukwa cha madongosolo amene mukuapanga. Mabasi akubwera ndikumatenga anthu, tikuti tuzikomo kwambiri. Poyamikapo tikuyeneka kuti tiyamike, tikuti zikomo kwambiri.
Chigawo chakumadzulo kuno pa Limpopo FM ndiri okhuzidwa kwambiri. Nthawi zambiri ine ndimabwera chinthu chikachitika ndikuyenika kuti ndiyankhule. Ndiri okhuzidwa kwambiri chigawo chakumadzulo kuno. Ndikufuna ndiuze mtundu wa Amalawi zomwe zachitika. Munthu wina yemwe dzina lake ndi Paul Makina. Munthu ameneyi anagwidwa ku Mchinji nkhani ya human trafficking. Paul Makina anagwidwa nkhani ya human trafficking ku Mchinji, ndipo atamangidwa anatengedwa kupita ku polisi, ndipo anakagona msero masiku angapo. Kusenzera kuti munthu uyu anapeza ndi mlandu wa human trafficking. Munthu uyu tikuti dzina lake ndi Paul Makina. Nkhani imene inachitika ku Mchinji. Ngati mafairo azing'ambidwa, koma nkhani imene inachitika ku Mchinji Paul Makina. Ndipo Paul Makinawa anali ndi nzawo amene amayendesa minibus. Iwo amayendesa galimoto ija ya Lava 4, ndipo ananyamula amwenye amene amafuna kudusa nawo ku Mchinji. Anali pa galimoto ya Lava 4 ya mtundu wa blue, komanso anali ndi nzawo amene amayendesa minibus. Nzawo zina lake ndi Harold Makoa. Onsewa anamangidwa mpaka anakalowa msero, ndipo Paul Makina atapita ku polisi anakalembesa zina lonena kuti iwo ndi Paul George. Analisiya lawo la Paul Makina analembesa kuti iwo ndi Paul George, kusiya dzina lawo lenileni. Lero Amalawi ndifuna ndikutsimikizireni ndikukuuzani kunena kuti amene akudziwika ndi zina lonoti Paul Makina, ku polisi anakalembesa zina lonoti ndi Paul George. Ndikuyankhula pano atumizidwa ku embassy ku Haman. Is it Haman or Hanani? Ndikumene atumizidwa ku embassy. Funso ndilonena kuti pali chilungamo pamenepo. Tinene kuti alipo wamkulu kubomako amene nkhani imene ya human traffic imamukhuza, ndi kungoganiza kuti kuli bwino munthu uyu tingomuthawisa. Pamene pa Malawi zayendapo bwino. Munthu agwidwa mlandu wa human trafficking, lero akutumizidwa ku embassy. Mwina ndi chifukwa chake tikumva zonena kuti nduna zina zimamenyana nkhani ya mayina aku embassy kuti sanayende bwino. Anthu ambiri amene asankhidwa kupita kumeneku zinangokhala zibwezi za anthu, anangotenga anthu azibale awo. Palibe anthu akunja onena kuti uyu mwina alibe m'bale wake ndi amene atumizidwa m'ma embassy. Ndiye tinene kuti kumenyana kumene kumamenyana ndunazi, ndiye kuti selection ya anthu opita ku embassy anthu sanakhutisidwenso nawo kumtundako. Nanga chimene amamenyana ndi chani? Ala amamenyana ndani? Ndikufufuza kuti ndidziwe kuti amene amamenyanawo ndi ndani. Ndiye munthu anapezeka ndi mlandu wa human trafficking, lero watumizidwa ku embassy. Sikumthawisa kuti mlandu umene uzizire. This is Comrade Ntanyo pa Limpopo FM. Kuna muda choka kutawa mbili ya wandako makida kutarani kukalia milioni. Akisali nyumba msaoneka ngati n'umuntu wanseru kusoko. Mziyo bantawi no ya ukalamba zintukupu zimasita. Mbili muwaona daita ya tawi lero akwirira.
Amalawi chigawo chakumadzulo kuno ndati ndiperekeso uthenga ndimati ndipemphe mai Jeni Ansah kuti khalani okhulupirika kwa Peter Mutharika. Mai Jeni Ansah ndimafuna ndipemphe chigawo chakumadzulo kuno pa Limpopo FM kunena kuti inuyo mukuyeneka kukhala okhulupirika kwa Peter Mutharika nthawi zonse, chifukwa kafukufuku wathu ali Mpopo akutiuza kuti muli ndi advisor wanu wina yemwe masiku ambuyo anali ku America ndipo banja lake linatha mu nthawi imene Amalawi timakonzekera zisankho ino azipani mmene mmapanga mipikisano ya muzipani mwanu kuti awine ndani, amene awineyo ayimire chipani chathuchi. Munthu ameneyo banja lake linatha mnthawi imeneyo, mukuyenera kusamala naye mayi. Munthu ameneyi ndi amene ali kazitule ndi kazitape, amene akumati kutenga zinthu uku ndikupitanso mbali inayo ndikumakanena izi. Choncho mayi mukuyenereka kusamala kwambiri ndi advisor wanu akuonongerani ubale wanu pakati pa inu ndi president, chifukwa azitenga zinthu zabodza ndikumapitisa uku zimene zizipangisa kuti azikuluakulu ena achipani azikwiya zizikhala ngati ndizona. Tiyeni tikalimbidwa ntchito tisamapite pamalo kukayipisa, tingokwirapo ntchito imene talimbidwayo kuweruka ndikumapita ku nyumba. Koma osati ndizitenga maboza cholinga ndonjezedwe salary, ndizitenga maboza cholinga ine ndichedwe wabwino. Pamaso panu amakhala ngati amakukondani, yemweyi amapita kumakanena zina uku nkupitanso mbali ina ukanena uku. Njira yokhayo imene ingalimbikise ubale wanu ndi Peter Mutharika ndikuyandikana nawo, mverana Peter ngati bwana wanu, chifukwa anakusankhani ndi iwo Peter Mutharika kuti mugwire nawo ntchito, ndipo musalole Satana mayi kukulekanisani inu ndi Peter. As far as I know him, Peter Mutharika is a good person, is a good man, and he shall be a good forever. Ndi chifukwa Amalawi ochuluka anamkonda, komabe akumkondabe chifukwa alinaye chikhulupiriro Peter Mutharika kuti akonza dzikoli. Ndipo pempho langa kwa bwana Mutharika, pempho langa kwa bwana Mutharika, inu ndi amene munasankha Jeni Ansah, ndipo chinakukomerani kuti Jeni Ansah muyende naye limodzi. Ndipemphe a president, pali nthawi zina zinthu timatha kuziona kuti zalakwika, koma zinthu zikalakwika zimatha ndikuyitanana ndikukhala pamodzi ndikuzikonza zinthuzo kuti ziyambeso kuyenda bwino. Mai Jeni Ansah ndi mwana wanu, azakhala mwana wanu mpaka kalekale. Musalole akavuwevuwe kuti aononge ubale umene ulipo pakati pa inu ndi Mai Jeni Ansah. Ndipo ndifuna ndipempheso azisogoleri nonse, nduna za boma, dziwani kuti nonse mukuyimirira chipani chija cha DPP, palibe wina amene ali wa chipani china. Bwerani pamodzi ndi kutumikira Amalawi nkuwapasa zosowa zawo. Musayiwale kuti mupezeke maudindo omwe muli nawo lero sichinali chapafupi konse. Kondanani ngati ana abere limodzi. Kondanani ngati ana abere limodzi, ndipo Malawi mukuyeneka mu msinthe. Amalawi ochuluka
they are still looking more from you. Akuluakulu aku DPP mudziwe kuti amalawi samafunanso chipani cha MCP chitabwerera. Ndikufuna ndibwereze azisogoleri aku DPP kuyambira